Joo, joka veti minut täientä visikkutekstiä. Sieltä on selline väga oluline allikas tõra plaki kohta. Aga nüüd antud juhu võib-olla lõpetuseks kõige huvitavam passaas on see, et selle haua kivi tõra plankile pani Krakovi kastelan Georgius Zbaraš, Jerzy Zbaraški, siis Poola kujul, kellel on mõis Zbaraš, mis mõis on vähemalt, et see on, kuidas saab öeldakse, selle Poola suguvõsa kindlus. Zbaraš, mis asub siis Ternopolist, Ternopoli lähedal, mõnikend kilomeetrit võib natuke rohkem, aga Lvovi suunas, et Lääne-Ukrainas. Kindlasti kavatse, kui sõda läbi saab, seal ühe korra ära käia, piltide järgi väga uhke koht ja heas korras. Aga ühesõnaga, et mida see näitab? See näitab seda, et vähemalt surmatunnil oli tõela planki positsioon Poolas siiski arvestatav, kui Krakovi kastelaan, keda mõnes kirjelduses nimetakse ka isegi kuningriigi meheks number 2, aga noh, ütleme, võib-olla see on liialdus, aga ütleme selline ikkagi igal juhul absoluutsesse tippu kuuluvasse eliiti, kuulunud Zbaraš on siis tõela plankile nii-öelda korraldanud hoogi paneku. Muide, kui juba jutuks läks, just Zbaraškit ei olnud midagi mitte poolakad, need olid venemesed, noh, läänevenemesed, siis olid Kovitsid igal juhul, põlmesid kunagises Galitsia esimeses kuningast enne seda Vürskist Danilist, mida on õllud, eks ole Ungari või võimaldus Ukraina moodi. Et Galitsia oli ju, oli noh, peale mongolite sisse tungi, mida nagu nendel ei alistunud, vaid Läänega liitu lõi. Siis Galitsia Volõõnia Vürst võttis paastit vastu kuninga krooni ja see kuningriik Galitsia Volõõnia või Galitsia Lodomeeria kuningriik püsis juriidiliselt kuni 20. sajandini, aga reaalselt ta eksisteeris umbes sajandi, siis vajus kodusõdadesse ja liideti õppaeval Poolaga. No nii mina tõeldab, selle kuninga järeltulijad olid Zbaraškid ja see sama Jerzy või Georgi Zbaraški oli siis viimane vist selle dünastia esindaja. Nad olid kaks venda, tema oli vanem vend ja tema noorem vend Krzysztof oli diplomaat. Noh, diplomaat, ütleme nii, et on tuntud ja ajalukku kirjutatud siis, kui Poola saatkonna Poola saadik osmanite juurde aastal 1622. Otini, järel. Täpselt. Ja nüüd, ja siit tulebki see võib-olla kõige lõbusam lugu lõpetuseks, on see, et siit 1620 poolakad osmanite vastu siis tänapäeva Moldaavia territooriumil, mis on siis selle lahingu nimeks Otini lahing just. Et seal, noh, ütleme, laiasplaanis on lahing jäänud kas viiki või ütleme, poolakatele jaoks pigem evasoodne. Aga siis poolakad selle tulemusena, või noh, ütleme siis selle tulemusena on lahingu välja selgitud selline kokkulepe, et Poola saadab saatkonna. Ma ütleks pigem siiski, et Poola võitis. See tõrje võit küll, see oli tollase Euroopa ajaloo kõige suurem lahing. Varem ei olnud ühtegi nii suurt kokkupõrget olnud, õigemini oli terve lahingute seeria. Niimoodi nagu kolme kuu vältel peaaegu, mille poolakad küll napilt võitsid, sest meil oli toidugraam ammu läbi järjekordselt logistilised probleemid, eks ole, aga kui palju seal vastased, no Poola sõjale suurus on enam-vähem teada, palju seal oli poolakaid ja kasakaid ja noh, edasi. See on enam-vähem ära loeta, ikka jutt on mitmesimest tuhandest, aga türklaste pool. See on nüüd küsimus, sest et noh, eriti ütleme krimmitatarlased ja kuidas ei arvestada ja no nüüd on. Igal juhul türklased olid väga suures ülekaalus. Türklased arvestasid oma sõjaväge, ma avanen, ma ei ole kõrval teemane kalbus, aga kui... Aga see on lõputeemane. Türklased arvestasid oma sõjaväge mitte inimeste järgi, vaid üldse kõikide elusolendite järgi. Ehk siis arvestades kõik hobuseid ja kaameleid ja noh, edasi oli seal umbes 600 000 pead. On selge, et noh... Vähemalt 152 000 vahel. Ja poolakad pidasid vastu, tekitasid türklastele siis väga suuri kaotusi. Ja ehkki rahu sõlmiti just nagu sõjaajalise status quo nagu tingimustel. Ja Poola pidi jah saatma, eks ole veel saatkonna, mis mida nagu võib pidada, et see, kes saadikult saadab, see oleks just nagu kaotanud, eks ole. Ja türgi ja poolakeelse või türgi ja ladinakeelse
siis lepingu teksti erinevus on ka oluline, türklased kirjutasid sinna igasugu asju enda kiituseks veel, nagu oleks nemad rohkem võitnud ja nii edasi, mida siis Poola eksemplaril pole. Aga Türgi igal juhul selle kaotas, sest oma eesmärk ei saavutanud, pidi taganema ja Istanbulis kukutati vasti pärast seda sultan. Nii, aga võt just nimelt selle igal juhul kaotuse kohta see lugu ongi. Ehk see esialgne kokkulepe ka juba nõus juba see, et saadiku saadavad poolakad, see esialgne nii-öelda esimene rahu kokkulepe oli selgelt Poolale ebasoovitav. Ja 1620 noor sultan Osman II on Janissaride poolt maha löödud, kui liiga vähe ambitsioonikas või oli seal ka palk maksmata või mõlemat. Ta hakkas seda tegema, mida Putin praegu teeb oma kindralitega. Ta hakkas Janissaride juhte uhkama selle sama Hotini ebaõnnestumise pärast. Ja sellepärast noh, teine see laitseks tegid tal lõpu. Nii, ühesõnaga Türgis algab selline täitsa kapitaalne segadus. Passad vahetuvad, kus juures nii-öelda Poola neutraalseteks ja Poola vaenulikeks. Ja sellel ajal, siis 1600 paar aastat hiljem, jõuab saatkonnaga, rikkalike kingitustega, jõuab Krzysztof Swarovski. Jõuab siis Istanbuli. Passad on Mustafa on uus sultan, aga valitseb ikkagi Pasha. Ja Pashad on siis vastavalt Poola sõbralikusele ühel hetkel saadik vahistatakse, pannakse kinni. Noh, palju ei puudu, vähemalt tal on tunne, et võibolla võetakse ka pea maha. Aga siis jälle Pasha vahetub ja võetakse saadikele vangist välja ja peetakse lõpuks siis väga, väga sisukad ja Poolale väga kasulikud läbirääkimised. Nüüd, kuidas see Poolale läbirääkimised kasulikus osutusid, olid selle sama Swarovski sekretäri kirjelduse järgi. Ta on sellest pika nii-öelda kirjelduse jätnud. Ja see kirjeldus on siis tema kirjeldus. On see, et suure sultani vahetuse ja Pashade vahetuse käigus said poolakad aru, et türklastel lepingu originaali ei ole, sest nad küsisid poolakad lepingu teksti. Poolakatel läks lepingu teksti andmiseks natukene aega. Poolakad täiendasid seda lepingu teksti oluliselt. Nii-öelda kirjutasid selle oma huvides ümber ja kuna türklastel lepingu teksti ei olnud ja poolakatel ja nagu osutus õigeks, oli kindel teadmine, et türklastel originaali ei ole, siis selle toel, nii-öelda pettusega, tegelikult ju pettusega, õnnestus siis see vormistada poolakate tugevalt Poola võiduks. No võimalik, et see originaal oli siis kuskil kaotsis, siis tegelikult on alles. Ja on ka avaldud. No ühesõnaga, see kirjeldus oli siis see, mis jäi Swarovski sekretäriks. Aga kui nüüd juba näide tuua, siis teissugune näide. Tuleb lükata tagasi selle sõja juhte, millest me alustasime. 1590-1595 aasta sõda venelastega. Otsi ja Venema vaheline sõda täpsime rahu, mille järel lepiti ka kokku, et pannakse siis varasemate lepingute põhjal pannakse siis piir vastu Soomet järgige, pannakse siis uuesti paika. Siis küll rootslased kasutasid juhus, kui selgus jutus, et venelastel polegi originaale pannud. Ja panid piiri paika nii, kui tahtsid. Tähendab, noh, muidugi jälgites mingid reaalsed jõuvahekord ja asju ja edasi. Aga igal juhul mitte nii, nagu ta oleks pidanud vana Pähkime saari 1323. aasta rahulepingu järgi minema. Tolle rahulepingu järgi, olgu lihtsalt öeldud, viimased piirikivid on teise pool Patja lahti Rootsis. Aga rootslased veikondas venelased olid selle kõik ammu selle teadmise unustanud. Ja siit me saamegi võimaluse hüpata siis tänapäeva, et kui me nüüd kujutame ette siis võimalike rahuläbirääkimisi ja kujutame ette, noh, mis ei ole ju päris võimatu selle ajal, mis me nüüd rääkisime 17. sajandi alguse Moskva, Boris Godunov, mitu Valedimitrit, Ladislaus, noh, nii edasi. Ja kui midagi sellist peaks Moskvas puhkema, et noh, siis ilmselt jätab ajalugu maha ka võib ajalugu tekitada ka samasuguseid jälgi ja samasuguseid rahulepinguid Ukrainast ja Venelaste vahele. Aga seda me täna ette öelda ei oska. Kas Andres tahab midagi veel lõppu öelda?
tuleb Anki maailma ajaloolisest tähtsusest. Jah, tema maailma ajaloolisest tähtsust me ilmselt tõestada ei suuda, eks ole. Aga ta on näide küll sellest, mismoodi seal keskaja lõpus uusaja alul, see on ikka kuusaja alus, mismoodi selgelt maailm korraga avardub, mismoodi palju mõeldakse, tegutsetakse palju suuremates kategooriates, kuidas, noh, nagu sina vist ise kirjutasid kuskil, juba tõid sellise näite, et või sellise paralleeli või sellise metafoori lõid, et tema eluloos, noh, peegeldubki kogu tollane Euroopa ajalugu, kõige sama keerukuses. Noh, eks ole, Põhja-Euroopa, Venemaa, Türgi ja Krimm, Poola, Prantsusmaa, Itaalia, kõik on siis. Nii et, jah, huvitav persoon, lõpuni läbi uurimata persoon, kindlasti väärib veel tegutsemist. Nii, aga ma tänan Andres sind, tänan rohkearvulisi kuulajaid ja nüüd me lõpetame salvestuse ära, aga nüüd me siis vastame veel küsimustele või teemaarendustele.